В Одессе 51-летний мужчина убил собственного сына. Началось все с того, что родственники отмечали 28-летие последнего. День рождения закончился трагедией. Оба участника застолья изрядно приняли на грудь. Когда между ними возник конфликт, переросший в драку, отец схватил со стола нож и нанес многочисленные ранения своему сыну. Именинник скончался на месте. О случившемся сразу узнали соседи и вызвали полицию. Открыто уголовное производство по статье «Умышленное убийство». Все политическое это все. Порошенко не прав. Некоторые там проблемы, значит, я говорю, та некоторые проблемы прав. Которые зайти начали из-за того, что эти принимают неправильное решение. Все связано было с политической проблемой в нашей стране. Було встановлено, що в одній із квартир будинку, що розташований на території Приморського району міста, працівники поліції виявили тіло вбитого 28-річного чоловіка, а також сліди злочину у квартирі. Поряд із цим поліцейському одразу був затриманий сам вбивця. Ним виявився 51-річний батько вбитого. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, а саме вбивство. На теперішній час правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.